Alhamdulillah alladzi ja'ala al-Islam tariqan mustaqima wa wa'ada al-mutamassikina bihi wa yanhauna al-fasada ma kana 'aliyan. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu syahadatan man huwa khairun maqaman wa ahsanu nabiyyan. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المتصف بالمآرب كبارا وصغيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا وعلى آله وصحبه الذين يحسنون إسلامهم ولم يفعلوا شيئا منفردا. أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته لعلكم ترحمون. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ma'asyiral muslimin jamaah Jumat rahimahullah kitabullah. Pada kesempatan yang mulia ini yang berbahagia ini, kita semuanya selalu meningkatkan iman, ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga kita selalu tambah semangat dalam menjalankan perintah Allah dan menjauh dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Ma'asyiral muslimin jamaah Jumat rahimahullah kitabullah. Belajar dari sahabat dan Tuhan para Rasul. Ada di antara para Rasul yang gigih dalam berjuang dan melaksanakan dakwah meskipun lingkupnya sangat sedikit. Misalnya Allah alaihi salam. Ada Rasul yang demikian sabar sehingga kesabarannya itu demikian luar biasa. Seperti Allah alaihi salam. Nabi Allah alaihi salam berjuang dan berdakwah selama bertahun-tahun, namun ini tidak seimbang. Selama kurang lebih dari 950 tahun berjuang berdakwah, pengikut beliau hanya kurang dari 100 orang. Hal itu berbalik kembali dengan Nabi Sulaiman alaihi salam. Dengan perjuangan sesuai Nabi alaihi salam, beliau mewarisi kerajaan ayah andanya Nabi Daud alaihissalam. Pengikutnya mencapai jumlah yang sangat banyak. Kerajaan Nabi Sulaiman meliputi berbagai negara, bahkan antaranya dari bangsa jin, burung dan manusia. Nabi alaihissalam meskipun pengikutnya berjumlah sedikit dan pengorbanan dan perjuangannya sangat berat, maka beliau diberikan derajat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di antara orangnya adalah ulul azmi. Rasul lain yang mendapatkan gelar ulul azmi adalah baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dari sisi dakwah baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentu saja tidak hanya berhasil, tetapi juga merupakan Rasul dengan umur terbanyak. Keberhasilan dakwah baginda Rasulullah Muhammad SAW terutama karena kesabaran, keteguhan, akhlak mulia Rasulullah, sifat rahmah, waras asih baginda Rasulullah SAW. Dalam
yang berasal dari manusia, bukan dari makhluk lain. Utusan Allah dari Tuhan manusia menunjukkan bahwa baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bukanlah manusia biasa. Beliau adalah manusia pilihan yang luar biasa. Basyarun nakal basyar, rahmatul alamin, sayyidul anbiya wal mursalin. Lalu apa luar biasa atau keistimewaan yang dimiliki baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam? Pertanyaan ini terjawab dalam beberapa kalimat selanjutnya. Pertama, azizun alaihi ma'anitu, berat terasa olehnya penderitaan, karena sebagian hayatnya, sepanjang hayat baginda Rasulullah, terutama yang dipikirkan oleh baginda Rasulullah adalah umatnya. Ia sama sekali tidak menginginkan umat yang menderita di hari mulia. Bahkan beberapa riwayat menyebutkan ketika Muhammad Jibril alaihi salam mendatangi sowan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk mengambil jawab beliau. Sedikit kisah detik-detik baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika hampir wafat. Tiba-tiba dari luar pintu dengan suara berseru mengucapkan salam. Bolehkah saya masuk? Tanya beliau. Tapi Sayyidah Fatimah tidak mengizinkan masuk. Maaf, ayahku sedang demam. Kata Sayyidah Fatimah yang membalikan badan dan menutup pintu. Kemudian dia kembali menemani ayahanda Rasulullah SAW yang ternyata sudah membuka mata dan bertanya kepada Sayyidah Fatimah, siapakah itu wahai anakku? Tak tahulah ayahku, orang seperti yang baru sekali yang melihatnya, tutur Sayyidah Fatimah dengan lalu ketika Rasulullah mengangkat putrinya itu dengan pandangan yang menggetarkan, seolah bagian berbagai wajah itu hendak dikenal. Tapi dialah yang menghapus kenikmatan sementara, dialah yang memisahkan pertemuan di dunia, dialah malaikat maut. Kata baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, Sayyidah Fatimah pun menahan tangisnya. Malaikat maut datang menghampiri, tapi baginda Rasulullah menanyakan, kenapa Jibril alaihissalam tidak ikut dengan lain? Masyaallah muslimin jemaah Allah kita Allah. Kemudian dikatakan Jibril alaihissalam yang sebelumnya sudah bersiap ke atas langit dunia menyambut roh kekasih Allah dan penghulu dunia ini. Jibril jelaskan apa aku nanti di hadapan Allah. Tanya baginda Rasulullah dengan suara yang amat tenang. Pintu-pintu langit telah terbuka. Para malaikat telah mengambil rohmu wahai Rasulullah. Semua surga terbuka lebar menanti kedatanganmu. Kata Jibril alaihissalam. Tapi itu ternyata tidak membuat baginda Rasulullah lega. Makanya masih perlu kecemasan. Engkau tidak senang mendengar kabar ini wahai Rasulullah. Kata Jibril alaihissalam. Kabarkan kepadaku bagaimana nasib umatku kepadamu. Jangan khawatir wahai Rasulullah. Aku mendengar Allah berfirman kepadaku, kuharamkan surga bagi siapa saja kecuali umatmu, umat Muhammad telah berada dalamnya. Kata Jibril alaihissalam. Ketika Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam berkata atas jawaban Jibril alaihissalam, masyaallah muslimin jamaah yang kedua, harisun alaihi, sangat menginginkan keimanan dan keselamatan bagimu. Ini merupakan ungkapan cinta, kasih sayang sekaligus harapan bagi Rasulullah kepada umatnya. Yang ketiga, bilmu'minina ra'ufur-rahim, amat belas kasihan dan penyayang terhadap orang-orang mukmin. Beliau memiliki rasa kasih sayang amat mendalam terhadap orang-orang mukmin. Insya Allah ini berlanjut. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala
sifat welas asih rahmah, sehingga sifat welas asih dan rahmah bisa terus berkembang di hati kita semuanya, di hati masyarakat Indonesia, apalagi untuk berdakwah. Semoga kesejukan, kedamaian, keguyuban, kerukunan selalu menyertai kita semuanya. Amin ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Astaghfirullah innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah ala ihsanihi wa syukru ala tawfiqihi wa amtinanihi. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون. واعلموا أن الله أمر بأمر بدأ فيه بنفسه فثنى بالملائكة بقدسه وقال تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم على سيدنا محمد وعلى آله ورسوله واللهم عن الخلفاء الراشدين سيدنا أبي بكر وسيدنا عمر وسيدنا عثمان وسيدنا علي رضي الله تعالى وعن الصحابة والتابعين تابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وارض عنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك الموحدين وانصر من ناصر الدين واخذل من خذل المسلمين ودمر أعداء الدين وعلي كلماتك إلى يوم الدين. اللهم ارفع عنا البلاء والوباء والزلازل والمحن والسنة الفتنة والمحن ما ظلمنا وقال أنت لا تجعل الإنس يا خاصة وصل بلدان المسلمين عنا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى يعظكم لعلكم تذكرون. Berjumpa lagi di channel YouTube saya, Saiful Arifin, dan jangan lupa tekan tombol like, subscribe, komen, dan share video ini serta aktifkan lonceng notifikasinya agar mendapatkan video terbaru di channel YouTube saya ini. Oke?